Ishfa'lana ya habibana laka syafa'a ya rasulallah. Dan tiadalah kehidupan dunia ini melainkan senda gurau dan main-main. Dan sesungguhnya akhirat itulah yang sebenarnya kehidupan, kalau mereka mengetahui. Bahagia yang didamba hanya sekedar sekejap sirna. Bersolawat kepada Nabi, sejukkan hati dan bahagia. Bersolawat kepada Nabi, teguhkan diri meraih mulia. See you.